Malam guys, ini tadi di kantor di Cetok nih, dahaknya kalau tidur tuh masih napasnya masih sesak, ada sedikit dahaknya belum keluar. Ini juga ada dua, cuma kurang panjang, biasanya harus sampai segini, juga ini kurang panjang. Tadi minta saudara urut obatin. Jadi kalau teman-teman, rekan-rekan bapak ibu yang masih sesak napas atau sakit atau masuk angin, kayak napasnya itu apa, kayak ada sedikit sesak atau dahaknya nggak keluar, jadi harus diurut seperti ini yang kalau teman-teman bisa lihat video saya di Cetop, itu namanya tradisional. Biasanya ada 3 kurang 1 di sini. Biasanya kalau kuat dan agak panjang biru itu biasanya dia sembuh. Nggak nyampe 2 minggu pasti udah ada dahaknya keluar. Jadi kalau dulu kan mungkin orang pakai uap, air panas, uap panas. Kalau buat anak kecil biasa dikasih uap kan supaya dahaknya dibuang. Kalau kita udah dewasa, cara pengobatan tradisional ya seperti ini teman-teman. Oke, cukup sekian informasinya. Jadi bisa buat garam campur air, nah cukup itu. Biasa kalau tadi kemarin saya tanya Pak Harno, di Jawa juga bisa. Teman-teman yang tradisional untuk kalau orang Jawa bisa juga cara pengobatan, Pak Harno bilang seperti itu. Oke, supaya bermanfaat. Terima kasih.